Eksetha ubalekile kanti kubani lokubalekisile eksetha? Kubalekile eksetha. Idam kubule kanjani umuntu obezofuna ukumshisa kusena mara mina nyamoto umuntu obalekise kusena Mara mina ngisola skafu. Fuck suye skafu Maybe Joe. Ya, Joe. Ugcinani uhlangana na inkinga skafu yabo akakede emhlanganweni. Mara balekise Joe. Buke. Aya ngitshona. Yebo ngitshona. Ya ngitshona. Kumele simbambeni Joe, kumele simtholeni. Yabo Joe, uyadibana naye siyamraba. Acelela Joe. Mele shuse. Hayi siyashise. Simbambe lo mfana. Simshaye. Akumshaya sicela simlimala. Ufuna limali Vele ufuna limali ubalekise tsetse. Yebo. Umuntu ufuna ukumshisa. Se. Mara sambe sambuka nyalo samshaya. Bani. Ya sambeni. Joe. Sambi. Ya sambeni machiti. Ekseyilo. Swat nama indo. Wechamu ngona lo. Manini. Akusala umuntu lo akasukuma shema push up. Phela asukume lo. Shengai. 20. Ya sha 20. Sha 20. 20 siyakhona. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ya sugo. Kanina yini kaninawo kusasa angitshela ngathi angifuni kusasa kanina yini kusasa ngobyani angisathi xoxela kanini namuka la hamba hayi kusasa kanina ngifuni ngoba ngifanele yona usathi xoxela kuyafana ke ngaphinda ube nalo mfanelo ufuna umena lo mfanelo ngaphinda umena nawe uyabhora musi ngisho noma sesixoxela angifuni vele umena lo mfanelo kusele kufanele kuphazamisa ngisathi kubeka amagama ngokuphazamisa lo mfana lapha uphi yena umfana kusele ngiloko mfanele benze ngimena ngongeke ngisifele ngihamba nawe ngiyabona umfana yebo ngiyokwenda ifika kuphazamisa lapha yebo ngisathi ngibeka amagama lapha anafuna sekufutha lo mfana amekele umngane wami just nje usawuthi sawa yini hayi ubaluza Ekuseye beva bathi ngiyababa Sisholo ngicela plan Siyabasho wena ntwana sami
Simbonile uyababa. Hey guys, nobody loves cheese boy. Hello, excited. Baleka yakuwe kuseyatinga kuthingi amathi bangishayise 20 push up kusebuye kusentwana ngicela Khuleka ntwana yami ngeda kusasa la bukhonde ufuna ukuhlanganisa lapho. Sebangibambile ukuthi mina ngibalese wena Thoko. Echo, ongeka pension. Chest batawubona nje. Bakhona scarf lapho. Oh, sibangekho ntwana yami. Okay, kuthi kusasa kubanjalo ntwana yami. Okay, sharp. Hayi kusebenza kunjani esikolweni ngani bona ke course. Yiseplemisa yakhwitha lapha esikolweni. Hawu, uyakhwitha? Ukuthela. Uma utayiphalisi nge-English. Awulathi iphalisi nge-English. Wena nje selele yakho ngoba le ndakha isebenza. Iyasebenza le ndiyami. Nawe nje uyasebenza le nto. Njengoba uthi le ndakho njengoba uthi le ndakho iyasebenza. Okay, ngiyaphuza. Serendela boss right. Nakumele sike sikubhizi. Yasibiza kakho. Bangiqali ngale. Ayisena mangabe. Mhlawumbe ngilabafana labaya. Ayisesi bayeke. Sesiyakhumulisa umbalisi. Hayi kusemkhathwa nawe uyati ukuthi ushange ibhola ikhulu hayi kusewentambulana Sebenga ngimbulale bengicabanga ukuthi kancane. hayi kusemkhathwa kona lokuncane kukhulu Okuncane kukhulu njalo ungayekuse. kukhulu utambulana siswami Oh, ngithi impilo yakho ethi funela isimpilo yakho. ngitshelile futhi mina siswami sinile bamcaca ngesikole Ekusiyafana sisokho yangifuna njalo senenjalo. akukho lokho Hayi kusebenza yaphela. Yala ukubona itifo lokiliya. ngokutambulana siswami Ngokubulala ini. Angafika fana ukuthi. Ufela uyadala. semangaya ngokujukisa lo bhola ngingakunika yena Hayi mntwana ungidukisele mntwana. ahambe ngijukisa nakuyabe yabona esibhedlela mina ngingasakulayitela yabona uma uphuma so beke so nakuya indlela ye-straight yabona leya kule area leya Ya. hambe khona ukuthi xa ungena hayi kusengathetheka ngasakushanga lo mbona ngakushanga Ngoba washene isinqobo sakho lesi. sesothini Siyasibe kancane. Etsuyatinda tsongotse hayi kusiyangishekisa wena awudla umkumo mina ngidla konke mkumo mkumo ngamthanda futhi uyadliwa uyeva bathi barebhele kwankunzi ngayiva lendzabe kuse vele kwankunzi lukaye kuse kuse thelile ekuseni angithethe ikusethethe maybe ubuye ngemandla ke and kuyashana kumele abanjwe lona thethe awuthembi ukuthi thethe ubuyile awuthembi ntwana kuse ende nyalo besina kumshisa phela nyalo ngesamkhona maybe unemandla lamakhulu ke ukagada le into yakhe phakathi kwesibili yabo kuse ende nyalo unemandla amakhulu yalish Itsona ukuthi benyelanga la edikuyani ukuthi yahamba ngala hlanganela sele mara ngikuthi ukuthi bathi wambile ngabe yathi usingebe kukhulu yazi hayi yebo isikhafu bayiwanga isikhafu bayiwanga siyesifundeni sengimele
Tingnan, alikong jamang ko. Ya. Asibang karang kay pulun juga. Asin nga pun juga kabang ka bebang zone dan juga. Asin. Asin ka sa pun juga. Stop gaywan. Stop gaywan. Stop gaywan.